kunyagira ndaje kuri munsi imbere y'ishengero n'abakozi b'Imana uhereye kuri uyu munsi nzakubera umugabo mwiza nzabana kumwe nawe yaba mu byiza yaba mu bibi nzagukunda mukunzi wawe Jewe irakoze bireke nemeye kuba umugore wawe w'ibihe byose nemeye kuzokugambukira iminsi yose nzokubaha ngusomere ubuzima bwanje bwose ndabyemeye imbere y'Imana n'ishengero n'abakozi b'Imana. Amen. Baby. Yesu ambao atakutoa neno lako litakatifu, achilia mafuta mapya ashuke ndani mwake katika jina la Yesu Kristo. Yeye ni mwanadamu tu, lakini wa Mungu simame, yapate Bwana Mungu simame, ukinena kwa ajili ya taifa lako. Wewe shetani na kutupa nje, wewe majini ya kuleta distraction mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Uwepo wako Bwana uendelee mahali hapa, kwa maana siku ya leo Bwana ni journée spéciale kwa ajili ya kanisa, ni journée spéciale kwa ajili ya wana wako, ni journée spéciale kwa ajili ya familia ya wana wako Yesu. Asante Mungu, tuna imani kwamba uwezo wako, utukufu wako, mamlaka yako, muujiza wako, upendo wako, neema yako, fadhili zako ziko pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. murakoze. Murahari kaze rero pasteur. Tunamkaribisha pasteur. N'umusobanuzi Louise. Kaze. Tuingie kwa kazi hiyo ya kuwaunganisha. Kugira twinjire mwa kino gikorwa cyo kubafatanya. Amen. Amen. Mungu alipomuumba Adamu akumwacha awe peke yake, akamufanyia msaidizi waku fanana naye. Mungu alipomuumba Adamu akumwacha awe peke yake, akamufanyia msaidizi waku fanana naye. Nyama zake katika nyama zake, mfupa wake kati mifupa yake. Nyama zake katika nyama zake, mfupa wake
ataacha wazazi wake, ataambatana na mumewe. Mwanamume ataacha wazazi wake, ataambatana na mkewe. Mwanamke ataacha wazazi wake, ataambatana na mumewe. Wawili watakuwa mwili mmoja, kwa niaba moja washirikiane kwa pamoja. Hawa wawili watakuwa mwili mmoja, kwa niaba moja washirikiane kwa pamoja. Mambo haya matatu yaendao kwa upendo wenu. Mambo haya matatu yatumike katika ndoa yenu. Mambo haya matatu yaendao kwa upendo wenu. Mambo haya matatu yatumike katika ndoa yenu. Tutaenda kuuliza ndugu Ferdinand. Agenda kubaza nshuti Ferdinand. Tumuulize. Namubaza. Ndugu Ferdinand. Nshuti Ferdinand. Je, Mbega umeamua kumchukua Yvette kama mke wako bila kusukumwa na mtu? wahisemo rongora Yvette ata muntu aguhase. Amen. Tuanze. Reka dutangure. Je, ndugu Ferdinand. Mbega Ferdinand. Umeamua kumchukua Yvette. Wahise ata Ferdinand atagahato karimo. Basi tutabariki pete hizi. Baheza kirozino meta. Amen. Amen. Tuombe. Tunasenga. Baba wa mbinguni, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, wewe ambaye umeumba mwanaume na mwanamke, Baba, tunaukabidhi pete hizi, uzibariki na uzitakase, maana zimetengenezwa na wanadamu. Tunaomba uweza wako Bwana utakase pete hizi katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza zishindwe katika pete hizi kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Mungu, umezibariki na umezitakasa katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Basi itafanyika hivi. Iraza gukoreka kuno. Ndugu Ferdinand atakuwa anamulika pete. Asakwaka yandikibinga. Na hiko anampatia agano Yvette. Kandi alikuwa anamulika Yvette.
moyo wake. Isezerano liza kuva mu mutima wiwe. Basi tutapatia nafasi. Turamuha kibanza mwanya. Amen. Amen. Ndio. Amen. Amen. Basi ata tutaomba pale atupatie mikrofoni. Turamusaba pale amfanye na atakuwa akimuvika polepole. Atakumwambika bukia bukia. Na yuko anatoa maneno ya basi karibu ndugu Ferdinand. Kaza kitu tena. Amen. Amen. Chef Yamina. Kaje kuri munsi. Imbere y'ishengero abakozi b'Imana n'Imana. Uhereye kuri uyu munsi nzakubera umugabo mwiza, nzahora kumwe nawe, yaba mu byiza yaba mu bibi, nzagukunda mukunzi wawe. Wewe irakoze bireka nemeye kuba umugore wawe w'ibihe byose, nemeye kuza kugambukira iminsi yose, zo kubaha ngusomere ubuzima bwanje bwose, ndabyemeye imbere y'Imana n'ishengero n'abakozi b'Imana. Amen. Ili aweze kumuonesha kugira amere kusengera.
Salome, Mama Pastor, Mama Pasteur, Monica pia, Mama Yvonne. Tutalika pia ndugu Samuel, Florian. tunamuhamagaza Samuel, Gloria, Basi watapiga magoti barapfukama ili tuweze kuombea baraka. kugira basengera umugisha. Watakamatana mikono, Namufatana amaboko, amen. Basi acha tuombe kwa ajili yao reka dusenge ku bwabo ili Bwana aweze kuwabariki. kugira Imana ibahezagire. Na hawa ndugu wenye kuwa hapa, Zino nshuti ziri hano inua mikono juu baratuza ibiganza hejuru ili Bwana awabariki ili tuombe pamoja. kugira dusenge hamwe. Na nitapaza sauti, Nabo baratuza ijwi, tutasaidia mikrofoni kwenye mdomo, ndashira mikrofone ku munwa, tutasaidia hapa mikrofoni kwenye mdomo ndamushirira mikrofone ku munwa ili tuweze kuwabariki. kugira tubahezagire. Maana Bwana amebariki ndoa ya Adamu na Hawa. Kuko Imana yarahezagiye urugo rwa Adamu na Eva, Tawabariki nasi pia natwe turabahezagira ili wabarikiwe. kugira Acha bahezagirwe. tuombe Mungu. Baba wa mbinguni, Data wo mu ijuru, Mungu wa Ibrahimu, Mana ya Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, Mana ya Isaka na Baba Yakobo, nakushukuru Data kwa turagushimiye jioni ya leo kuko umugoroba w'uwo kuwa munsi, tumejua ya kwamba Ferdinand na Yvette kuko baruzi Ferdinand na Yvette ya kuwa siku ya leo watakuwa mbele zako. uno munsi ko baza kuba imbere zawe, Tumejua ya kwamba wataungana kwa siku ya leo. wabimenye ko baza kubunga uno munsi, Tumejua kwamba watakuwa mume na mke. wabimenye ko uno munsi baza kuba umugore n'umugabo. Mbingu na nchi hazijakuwa. Ijuru n'isi bitarabaho, Baba, umejua ya kwamba wataishi pamoja. wewe wari ubizi ko bazobana. Baba mtakatifu Jehova, Data mweranda Jehova, tunakabidhi wana wako, turaguhaye abana baga wewe bawe, mwenye kubariki, wewe uhezagira uwabariki. ubahezagire. Baba mtakatifu, Data mweranda, lakini baraka datuye umugisha kwa ajili ya wana wako ubw'abana bawe, wabarikiwe bahezagirwe katika ndoa yao, mu rugo rwabo, waishi mafanikio, babeho waishi kuroragirwa, maongezeko, babeho kongerezwa, wapate watoto wengi, baronke abana benshi, wapate baraka baronke umugisha, waingiapo na watokapo, binjira basohoka, waone baraka, babone umugisha, wafanikiwe. baroranirwe. Baba mtakatifu, Mana mweranda, wote ambao watawabariki uzabahezagira wapate kubarikiwa, nawe azohezagirwe, yule ambaye atawapiganisha utazobagwanya ashindwe nawe nananirwe. jina la Izina rya Yesu Kristo, mamlaka ya giza, ubushobozi bw'ubwiza, kuzimu, ubushobozi bw'ikuzimu, ashindwe kwa ajili yao nananirwe ku bwabo. katika jina la Izina rya Yesu Kristo, Chukua baraka turugure umugisha katika ndoa yao mu rugo rwabo. katika jina la Yesu Kristo. Izina rya Yesu Mvua ya Kristo, baraka, intambwe y'umugisha, mvua ya baraka imvura y'umugisha ijeni katika ndoa yao igwa mu rugo rwabo. katika jina la Yesu Kristo. Izina rya Yesu Kristo, Waishi na ongezeko, Mana reka babeho waishi maendeleo, babeho mu kwezagirwa mu mubiri no mu mwego, neema yako babone ubuntu bwawe. yote ambayo imefungwa kwa ajili yao Byose byabashwe yafunguliwe kwa ajili yao. biboroke ku bwabo. Baraka ya Ibrahimu Umugisha w'Aburahimu iwafate ubakurikire katika jina la Yesu mu Kristo. izina rya Yesu Kristo. Baba nakushukuru, Data ndagushima unaenda kuwabariki. kuko ugiye kubahezagira. Nashukuru Bwana kwa neema yako. Ndagushimiye kuko Asante Bwana kwa ushindi wako. urakoze kubw'intsinzi yawe Bwana Bwana. nakushukuru, Data umefanya ndagushimiye makuu kwa ajili kuko yao. wakoze ibikomeye Asante Bwana. Bwana, Urakoze Bwana unapatia amani katika ndoa yao. kuko wahaye amahoro mu Asante mutima. Bwana, Urakoze Bwana unapatia furaha katika ndoa yao. kuko wahaye umunezero mu mwema. Data ndagushimiye kuko Katika Bwana. jina la Yesu Kristo. Mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen.
asije mtu kutenganisha. ntihagire umuntu abitandukanya. Tunawaunganisha kama turabafatanije vile mume na mke nk'umugore n'umugabo katika jina la Yesu mu Kristo. izina rya Yesu Kristo. Amen. Na watafanya hatua baraza gutera intambwe ya kufika hapa, ya kutia sahihi kwenye kitabu hapa, yo gushira sinyatire kwa kino gitabo. kwa fasi ya pale marene na mume na mke. Hariho ahantu hagarikizi n'umugore n'umugabo pamoja na pastor assistante hamwe na pasiteri na pamoja na mchungaji wa kanisa hamwe n'umwungere w'ishengero pamoja na wenye ndoa. Turatangura hamwe n'abageni watatia saini yao hapa, barashira amasinyatire zabo hano kitabu cha kanisa, mu gitabo cy'itorero. Karibu kaze. Thank you.